i nošic i budze jest. Inšak ho spod strehy nad ovej s nohami na predok budu njes. O svjata, o prekljata Marijo Terezio, ša ti zradzeo. Ta čomši nješ čuhu, ale s korunu zlatu vlastnoho sina pokresela. Keď už tak ljubiš vozit stado, preco nje znima i tvojo čado. Hej, sin vše sinom ostava, hoć mu na čolom jaka zastava. A price jeden zlatne žezlo, a drugi motiku do ruk dostava. Ta sin to drugi njesin, sam lošku zdreva i sam vidličku znadu, dikinj nad hlavu perša streha, lupa zoreha perša vareha. Predvalala dubovi hrest i upovanja i žehnanja. Nova porcija staru zdohanja, nova kolera staru ohanja, a zdihovanja nadrosli požehnanja i noće hanjbi od švitanja. A nje pomogli ani zvarki, ani kukurig, ani vračarki, ani habžina. Pomogla kurvo Marijo, carico toho žemska, ljem žouta hlina. A nje pomogla ani Biblija, ani Vilija, ani babicoh vrezg nadija. Ta ci rusnaku ljem motika ostala najbizovnejša i mrija i istorija. A do tej masnej mutljanki sin njesin jak lebedra njeni pirko stresov plot. Sahnu skridelkom zo shresta belavi zvot. Zmišal belave zmuljavi. Zmišal žilave zo skirvavim i zo zjaderkom zdravim rozparal njebut smu za stavu nad vlastnu hlavu. Cemni podolog divi Mariji, carici Tereziji, zlatni šlingeraj oparal zo zobraza i tagljem vlastnu šatvu začoval i od kamencu i od mraza. A žitko u parto švece, rusadljom kapuru kvece. I pasku, i viliju, i u fašengov znal zviskovac, a trebal Mariju Tereziju išće po perših pacerov javno silovac. I kričac, rospnju, rospnji, a nje osana. Tejco trebala bud skorbačovana i silovana i popljuvana. O ruska dušo scerpena, keď biš i mohla znac, hto ci mačoha, a hto mac. Hto ci ponuka dac ljem preto, že bi mohol co vecej vžac. O ruska dušo zabuta, zatrešena, od preoranih temetovoh ljem pah šena. Ti išće veriš, že ci ratunog za znojne čolo struji presna žuljani koljena. Ti išće veriš, že rab ostava rabom, jak voda habom. Ti išće veriš hrobom, pradjidom i prababom. Veriš, keď budze njeba, budze i hljeba. Keď nje zaraža ruki, budze muki. Že ci tvar budze i sita i umita.
keď